Miqcar-eu khoertav bi oe, tsawrhaqzaq deuq gharduq, iqbax lafkhoer buni, lafyaq khoertav kamq shir-awr, tsiqshawr nae lafmae, kakhof nae lafmae, aqdui iqbax maqpar-eu Yeqsur yurdzae. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer aerdawr ma narhaq-aer byawq-eu moq-eu jeq taef povluf-eu Miqyaer, noeqshaq-awq nawr lorlur mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqnoeq par iqbax taqpyeuf-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer gaqluf-eu mirnae, zaqma tiqghaq taef pyeuf Yeqsur, miqcar-eu khoertav bi oe, tsawrhaqzaq deuq gharduq, iqbax lafkhoer buni, lafyaq khoertav kamq shir-awr, tsiqshawr nae lafmae, kakhof nae lafmae, aqdui iqbax maqpar-eu Yeqsur yurdzae. Miqcar-eu khoertav bi oe, tsawrhaqzaq deuq gharduq, iqbax lafkhoer Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq caer mya de. Iqnan navghanr paw tiqpov lawr, paqyaq mawr dzoer lar nae, lairsawq bae uvlar nae hawlar deuq maqaer hawr-eu, heugar deuq-anr ya hawkhof lar yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer mya. Hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq jir ni, aqduimaf heugar deuq-anr bae Miqyaer dawqkawq ghoe-awr ghaq ya yurgeuf lar-eu deuq-anr yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav keuvluf lawr. Iqnan khawf ni-aq, navghanr paw tiqpov yamawr dzoer lar-awr nae Miqyaer dawqkawq ghoe-awr ghaq ya yurgeuf lar-eu mirnae, laqkhaq caer duidui mya de. Heulof-aer durni, aryamq ghawqmyanrni laer maqbi smq-ir gharduq lawr. Dawqcar tiqbymr car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq gar le ur ma. Heubymr car-awr nae jaceuq-a nar, yawnymr nymr laer ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf kar-eu lawr. Dawqcar bymr car nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq gar-anr ler ma. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer car-awr nae jaceuq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawq-anr ngaq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngar nae ma. Daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr guiqlanq huiqma de. Nawr ngamaf-anr gaq-awr nae, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, nawq-anr guiqlanq huiqmya. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf za-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr jaceuq-awr, nawq-euq guiqlanq bae ngamaf noeqmuiq mir-a. Nawq-anr jaceuq duidui ma. Hawr-eu iqnymr aryamq nanr paw lafkhoer tiqpov nawq-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq ya yurgeuf lar-eu laer ghae-eu ma. Miqyaer-or, nawr yagaq-eu yanarhaq-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni-aq, nawr ngaeqghae bosav naeqlaf. Nawq-euq dawq-anr ovsiq ovshaw-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nawr nuima tsaq nuikhanr shir tir-anr daefnya ni, yanarhaq-awr nawq-euq dawq yagaq yawqghaq navluf khoertav nawr gar mr naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Teulof nar aqduimaf heugar deuq-anr hawluf deuq-anr bae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq yurgeuf ler gar aqli ur ma lawr. Dawqcar heubymr car-eu jeq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq aqduimaf-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq nuigaq aqduimaf-anr keuvle-awr, Miqyaer nae aqdui-anr gaqnaeq laf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqduimaf noeqpoeq-eu gharduq, aqyawf-anr car-awr nae ya jaceuq-eu heu aqduimaf aqyawf-anr damqnaeq lawrnaeq-eu yawsanr jeq pyeuf mae. Heulof-aer durni-euq aqduimaf car-anr ya jaceuq taef maqngeur ni, iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqduimaf-euq daefzir heu Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aqjox-aer-euq kakhof naeqlaf-eu nga laer, aqdui noeqpoeq-eu gharduq, marmarni nar Yeqsur Kali-anr aqdui janlar-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-euq nar, Yeqsur Kali-euq aqghaer shaevdzeuf, Yeqsur Kali-euq aqghaer arnaq, Yeqsur Kali-euq jawqghaer, Yeqsur Kali-euq myavnuiv hawhaeq heu aqduimaf-euq daefzir-anr bae aermawrlar anrlar paq ghae-eu mae de. Teumirnae iqnan dawqshar bymr car nae Miqyaer-anr ya jaceuq nya tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr gaq-awr kakhof naeqlaf gar aqdui noeqpoeq lof-aer durni, aqduimaf-euq daefzir heu yawdaef daef-eu jir ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq-awr, aqduimaf-euq daefzir yawdaef daef-eu baqda mirnae Miqyaer-anr damq lawrnaeq-eu yawshawr jeq bipyeuf. Hawr-eu aqduimaf yawdaef daef-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq aqghaer arnaq, Yeqsur Kali-euq aqghaer shaevdzeuf, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq aqduimaf daefzir-anr bae bimawr lavpaq-aer tsaq-eu nga lawr. Teumirnae iqnan narghanr paw ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv-anr tafler-eu nar, Yeqsur Kali-euq nuima laer heulof-aer uqdzan heulof-aer taq-eu gar ghaq bifnaeq mawf mya de. Aqjeq mirnae-euq Yeqsur Kali-euq nuima heu-anr tafler-eu nar aqdui ghaq bifnaeq mawf nga. Ghawqmya pov aqduimaf haw-eu haw ghae le ngae, tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq geuflar ma laer aer, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae lar-euq nar, aqjox ghae-eu aqghaer arnaq ya ur-eu la laer, aqjox ghae-eu aqghaer shaevdzeuf yabi mawrlar-eu la laer, aqduimaf ghawqmya pov maqshar sawr nya, maqnoeq dov coer maqhaw mawr nya-eu ni, Kalizaq Miqyaer-euq zaq hawr nae, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu hawr nae-euq nuideuq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq teu maqbeu gar ni durler durler, Kalizaq hawr nae-euq Kalizaq maqngeur-eu maqbeu gar ni-eu daefjeq daefkawv tiqkawv lof daefdur daefdur-aer, dzaqjeq dzaqkawv tiqkawv lof-aer dzaqdur dzaqdur-eu, hawr-eu daefzir yawdaef daef-eu ngaeq-eu tmr-eu maqaer, daef ghae-eu mr-eu shar-eu paw maqaer, yawpaw dzerdzaq-anr navluf maqbeu gar ni-euq heulof-aer-euq aqdui daefzir-anr heulof mawf-eu mae. Aqduimaf tsawrhaq armaf armur mur-awr tsawrhaq-euq tsanq-anr bae jawr-euq nar ngeur dzaeq-aer heulof-aer mawf lar. Aerkhawf ni-aq, armyav ghaq jawr la, maqma ni Miqyaer-euq zaqma laer gar nae, aqyawf-euq daefzir zifdan ni nuima heujeq-aer taq-awr, aqyawf daefzir teu Miqyaer-euq zaq nga laer-euq, aqcawq Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq nae beugar ni daef-eu tsawrhaq teu arnavni jawr-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-eu nar, dawqtawvluf aqyawf daefzir-anr yawoer deuq byov-ir jawr-eu yawshuif pyeuflar jir-euq mae aer lof-aer durni, marmarni tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-euq lafkhoer daefpov daefpar mr-awr, Yeqsur Kali mawrduq-awr, Yeqsur Kali khageuf-awr nae-euq aqyawf daefzir aqyawf nuima-anr bae Yawsanr Miqyaer jawr nae gar mr-eu ngeur lawq nar, khoerghaq daefzir yawshuif shuif laer ghae-eu ghaepaq ghae-eu nga lawq. Aqcawq jeq-aer Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer beugar-eu daefzir pyeuf paq ghae nga lawq. Teumirnae-euq iqnan nanrghanr paw ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv nar, Yeqsur Kali-euq nuima hawluf-eu maernmr deuq-or, aqdui-anr heulof-aer narhaq mawf mya de. Ardanq baelar-eu dawq-awr nae, iqnan nawq-eu daefzir maqaer, ngaq-euq daefzir heu maqkaq aer ma. Marmarni Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq nuima pi-awr nae aqdui yawdaef daefluf ma lor laer, yawqhar yawqha bi narhaq khof mawf mya, yawqhar yawqha bi haw khof lar mawf mya, yawqhar yawqha paf yawq bi sav lar mawf mya, yawqha-euq daefzir-anr yawqha bi sharnoeq shar sawr mawf mya. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Yeqsur Kali-euq zaq nar, Yeqsur Kali-anr durler paq-aer ghae lar. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae Miqyaer-euq zaq jeq-aer geuvni aqdui yawdaef daef paq-aer ghae lar. Aerkhawf nae nymq-mr sarka, aryamq arlawr parlar, meuq parlar, mirkhanq parlar, dawqtawvluf parlar-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq ma laer gar nae Miqyaer-euq zaq lof-aer maqgeur ni, ghawqmya jeq aqdui maqjir ni, Miqyaer-euq zaq-anr maqgeur ni daef daef-aer heulof-aer jawrganq nga lawr. Teumirnae iqnan nanrghanr paw aryamq nar, kurcawq lar ma. Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq nuima heusiq aqduimaf-euq daefzir-anr bae bi anr mawf nya, bi dzawgeuf mawf nya. Hawr-eu iqnan Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq lafkhoer keuvle jeq durni, Yeqsur Kali-euq nuima aqheu aqduimaf daefzir-anr bae anr mya lor laer bi sharnoeq bi shar sawr mawf mya de. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Yeqsur Kali-euq nuima laer-eu heugar deuq-anr tafler-awr nae aqjox jox ghae anr-eu nga laer dzawgeuf lar kar-eu. Yeqsur Kali-euq nuima aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, naqba tif iq heugar deuq-anr bae maqler ur-eu minav nae, Miqyaer-euq dawqkawq, Gawrliqtu sanqbof deuvma 13 yawzaq 13, heugar deuq-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Gawrliqtu sanqbof, 1 Gawrliqtu deuvma 13 yawzaq 13 bae aqjox aer-eu nga. Miqyaer dawqkawq heugar deuq-anr aer-eu nar, nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae laer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq heulof-aer aertaq-eu nga lawr. Jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq smr jeq luf. Aerkhawf nae heu smr jeq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, arpoeq khav dzaeq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Teumirnae aermawf-eu nar, heu smr jeq lafkhoer nae gaq-eu jeq huiqdzaeq nga laer-aq, jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq jeq maqhuiq-eu laer maqngeur nga. Jan-eu jeq khawf noeqtmq jeq heu arpoeq maqhuiq-eu, arpoeq maqkhav-eu, aryaer maqhuiq maqngeur nga. Heu khawfni arpoeq ghawqkhav-awr nae, arpoeq baw duidui-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf nae Sanqpaq Miqyaer dawqkawq lafkhoer heugar deuq-anr aer-eu jeq-aer, heu smr jeq-eu lafkhoer nae gaq-eu jeq nawr heudzaeq nga. Maernmr deuq-or, aqduimaf-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr mawrduq-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr bae Yawsanr Miqyaer jawr-euq nar, aqdui-anr bae Miqyaer-euq zaq nga laer, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr-euq daefzir-anr aqdui-euq nuima-anr bae jmq diq-eu mae. Jmq khoer tanqcaw mae. Jmq khoer aqjeq nga nar, Yawsanr Miqyaer aer-eu nae-euq jmq aqduimaf-euq daefzir-anr jmq tanq-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-eu mirnae maqcaev dzeur nya-eu heu-aq, maqmawr lar-eu jeq nga laer-a. Khoerghaq-euq daefzir-anr bae jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq yabi anr-awr, khoerghaq-euq daefzir-anr yabi byan mae. Teumirnae-euq heugar deuq-anr bae aer-eu heugar deuq tafler-eu nar, heu smr jeq-euq lafkhoer 1 Gawrliqtu deuvma 13 dawqtawvluf-anr deuvzaq tif-anr nae haw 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 haw-aer guiqguiq lar-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heugar deuq-anr bae gaq-eu jeq arpoeq khavdzaeq-eu nga laer maqaer lar-euq khoer mirnav-anr nae, deuvzaq tif-anr nae-eu aqyawf garkawv jashaw jashaw jashaw-aer heulof-aer lar ngae tiqjawr, gaq-eu jeq maqanr-euq nar, tiqjeq arpoeq maqbaw-a laer heulof-aer mawflar-eu mae. Maernmr deuq-or, deuvzaq tif-anr nae haw haw oe ngae tiqjawr, nawr mqtav mirkhanq-anr dawq ngaeq nya, mqtav-euq ghaqkhaer-euq dawq ngaeq nya, zanqler paq-aer ghae-eu aqgeu jeq yawqjeq yawq dawq ngaeq nya, nawr iqnan yawdaef daef gar heujeq ngaeq nya-euq nar, aermawf-eu nar nawr-aq nuideuq-aq pyurshuir myawqganq jav, ghaq byanluf yawqjeq navluf jav-eu khawf ni-aq, laer aer-eu pyeuf jeq pyeuf nga de. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-anr dawq aqduimaf dzaw nya-eu jeq maqngeur-eu mirnae lawr. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq tafler-eu mirnae, iqnan aqduimaf yawdaef daef-aer shiqshaq jir paw lawnmr-aq, dm ghaq dm lur-eu maeqtsoeq aqdui zeur dm nya, pyurshuir myawqganq aqdui pov uiq nya nga. Teumirnae-euq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer le ngae tiqjawr, mqtav-euq mirkhanq garkawv ciqcaev le-awr nae, Gawrliqtu-euq Kalizaq armaf armur bae ghaq heulof bifnaeq-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr-eu dawq ngaeq nya, mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeq nya-eu khawf ni-aq, gaq-eu jeq maqanr-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv-aer boeloe caer laer ardiq manr-awr nae boeloe caer laer cif ghardur taef mae laer aqyawf heulof aer-eu mae. Teumirnae, heugar nae-euq ngaeq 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 ngaeq-aer oeka ngae tiqjawr, gaq-eu jeq aqjox ghae la laer ghaqkhaer Pawrluv heugar deuq-anr aer aer oe-euq mae nar. Teumirnae gaq-eu jeq aqjox ghae la, dzanqtaeq-eu, ortaeq-eu, dzanqtaeq ortaeq-eu, nuima paelar-eu maqkawr ni maqaer, gaq-eu jeq-anr garkawv tafler nar ghaqkhaer Pawrluv laer yawmanr mar laer aer-euq aqduimaf ghovshaw nyani aqbar heulof bimawr lar taq-eu. Teumirnae-euq tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq lafkhoer Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar-eu nar, Miqyaer mawrduq-awr nae Yeqsur Kali mawrduq-awr Yeqsur-euq Kali-euq maeqnan cantae mar laer nar, heu smr jeq mr paq-aer ghae nga. Khoerghaq-euq daefzir-anr heu smr jeq luf yabi anr paq-aer ghae nga. Iqnan nawq-anr ngaq-anr hawkhof sher, smr jeq luf nawq-eu daefzir ngaq daefzir-anr anr mya lor. Aqgeu jeq ya anr paq-aer nga, naqba tif uqshoe aqduimaf guiqdzeur-eu jeq-aer, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-euq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae Yeqsur Kali-euq nuima aqheu aqduimaf anr paq-aer nga. Yeqsur Kali heu mir khoertav yawdaef daefle-awr nae aqyawf Miqyaer-euq gar smr khof taf tiqpav mr ngae tiqjawr, aqyawf daefzir lawnmr jan-eu jeq mawr, noeqtmq jeq jav-awr nae gaq-eu jeq lawnmr maqaer nyani mawrlar-eu nga. Teumirnae-euq Yeqsur Kali-euq aqghaer shaevdzeuf, Yeqsur Kali-euq aqghaer arnaq ghawqmyani jav. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq-anr Jarlif heudeuq hawlar ngae, heu-aq Yeqsur Kali-euq aqghaer arnaq nga laer, Yeqsur Kali-euq nuima heulof-aer jav nga laer mawrlar-eu nga. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aer jeq-aer heu smr jeq aqduimaf daefzir-anr bi anr kar-eu. Maqanr-eu nar, aqduimaf sharnoeq shar sawr nae, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq daefzir-anr jan jeq maqanr nya. Aqduimaf Miqyaer-anr ghaq shar-awr, Miqyaer-anr lavjeuq shar-awr nae, Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Teumirnae Yeqsur Kali-euq nuima smr siq maqngeur nar, smr jeq-anr nae ardanq bae-eu jeq aqgeu jeq nga laer nar, nuijan anr mae. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir heu nuijan maqtsaev ler nya. Nuijan heu-aq ya anr mae. Nuijan-aq, aqjox-aer aertaq-euq nga laer Jarlif lafkhoer aer-euq nar, Heqbyaer sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1 khawr nae-euq 2-anr heulof-aer aer-eu mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr, maqya mawr-euq jeq-anr nuikhanr bi tsmq-eu mae. Arhu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae mae. Yawawq laer gar deuq aer ngae, naqma mar nar jan-eu jeq khawr nae noeqtmq taq-eu jeq teu-aq, nyiq jeq luf maqcaev dzeur nya-eu nga lawr. Aqyawf tiqkawv lof laer argu baw-awr nae, heu nyiq jeq tiqkawv lof-aer yabi caev-eu jeq pyeuf mae. Deuvzaq tif-anr jov-aer jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr jeq. Aermawf-eu nar, maeqhu paw jav-eu jeq-anr maqmawr lar-eu, arbar maqmawr lar gar jav mae. pyeufler nya mae, mawrlar nya mae laer jan-eu nuima nuikhaq heusiq bitsmq-eu nuima heusiq anr-eu gar jan-eu jeq heugar deuq aer. Teumirnae-euq deuvzaq nyiq-anr paq-aer ghae-eu, arhu-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae mae laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq khawf ni-aq, aqduimaf jan-eu Miqyaer-anr jan ma laer ya aer nga. Aerkhawf ni-aq, marmar ni nar, Yeqsur Kali heu daef-eu Miqyaer mae, daefluf-eu Miqyaer mae, aqdui uqduq tanqluf Miqyaer heughaq daefluf-eu Miqyaer mae laer maqjan ni, ngar maqjan laer heulof noeq-eu tsawrhaq jir ni heu khawf ni-aq, jan-eu tiqjeq pyeuf mae de. Aqyawf maqjan-eu khoer-aq jan-eu tiqjeq pyeuf-a. Miqyaer-aq maqjawr-a laer aqyawf heulof-aer jan-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-anr Yeqsur Kali-eu garkawv yagaq ngae, Miqyaer mqmir bae-eu garkawv, Miqyaer-euq zanqler paq ghae jeq garkawv yamawr yagaq ngae, maqjan-eu khoerghaq nar, aqyawf jir ni maqjan-eu khoer-aq, jan-eu tiqjeq nuima lafkhoer piluf jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer jawr-eu khawr nae maqjawr-eu khoer aqjox-aer tserpav geufle laer khoer hmq tser mr nae maqngeur lawnmr. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar jan-eu jeq aqbar mawrnya mae laq, aqbar maqmawr lar. Aerkhawf ni-aq, jan-eu jeq maqmawr lar nga laer, nawr jan-eu khawr nae maqjan heu ngaq-anr bae aer maqaer, nawq-anr bae maqaer, yawqha-euq nuima-anr yawqha, ngar-aq janluf ma, maqjanluf laer yawqhar yawqha siqduq nya-eu mae nar. Teumirnae-euq jan-eu jeq aer-eu teu-aq, arpoeq maqsawr nya lawr. Aqduimaf arbawr bawryar-anr yarsaq-anr jawr ngae maqaer, irkanr jawr ngae maqkaq, aqgeu deuq-anr jawr khawf ni-aq, jaqlaer bawlar-euq nar, jaqlaer teu-aq bawluf nga laer maqmawr lar nar nae maqngeur lawnmr-aq, arpaf nyiq nyiq-aer bawbaw-aer jav nar, aqduimaf jawrduq jawrzar-anr jaqlaer siq laer larshaw-eu nar, jaqlaer teu aqjox ghae nga laer aqdui maqmawr lar nga laer-a. Aerkhawf ni-aq, jaqlaer bawluf mir-a or-e laer aqdui-anr bae siqlar-eu nga lawr, aqdui-anr bae duqlar-eu nga lawr. Haer teumirnae-euq khoerlof-aer durni, jan-eu jeq heu maqmawr lar nga laer-a. Aerkhawf ni-aq, yawduq bawni jan-eu jeq anr-euq nar, yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer aqbar heulof mawrlar-eu nga. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq-anr maqmawr ghaq bifnaeq ngae, aqyawf jan-eu jeq heugar deuq-anr ja ciqcaev ler ngae tiqjawr, Gawrliqtu Kalizaq armaf armur lafkhoer bae aqyawf aernaeq mawf-eu, jan-eu jeq arpoeq maqkhav nga, maqhuiq nga laer ma, jan-eu jeq jir arpoeq khav mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq-anr jir aernaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq maeqnan cantae deuq-anr jir heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Laf-ir sawq deuq gardeur hawluf deuq-anr jir ni aqdui-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Jan-eu jeq heu arpoeq khav duidui-awr nae, arpoeq maqsawr nya-eu jeq la. Aqjeq mirnae jan-eu jeq aqgeu deuq nae ardanq bae lar la. Iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali aqsur ghaq la siqduq-awr, Yeqsur Kali mawrduq-eu nar, Yeqsur Kali ngaq-anr gaq mir-a, ngaq-anr gaq-eu nga, ngaq-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir-euq ghaq nga laer, iqnan nawr hawr ngar jan-euq nar, haeq heugar heu jan-eu jeq heu hmq-eu baqda mirnae, iqnan kakhof-eu jeq za le. Teumirnae tsawrhaq ghawqmya ghaq Jarlif lafkhoer hawlar ngae tiqjawr, aqjox ghae-eu ghawqmya jeq jawr-eu mae. Tiqghaq nar, bartirsaq kamq nar kakhof jeq za mae laer aer-eu tsawrhaq jawr. Bartirsaq maqkamq nar, kakhof jeq maqza laer khawf ni-aq, maeq-eu tsawrhaq khawf jawr, ghovshaw-eu tsawrhaq jeq jawr mae. Aer-eu khawf ni-aq, jan-eu jeq garkawv yawdov dov laer tafler-eu nar, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu baqda mirnae kakhof jeq za-eu taef mae. Nuijeq mr gar yawmuiq mr-eu mirnae kakhof jeq za maqngeur. Nuijeq janr-eu mirnae kakhof jeq za-eu maqngeur. Teumirnae Yeqsur Kali-anr aqsur ghaq la? Yeqsur Kali ngaq gharduq aqdui gharduq aqjeq janr-eu la? Nawr ngar hmq siqduq-awr jan duq nar, Yeqsur Kali-euq shiq baqda mirnae, Yeqsur Kali nae shir-euq gar aqdui jan-eu mirnae, Yeqsur Kali nae zanqler par ghae jeq-anr aqdui jan-euq mirnae, Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof naeqlaf gar aqdui jan-eu mirnae, kakhof-eu jeq-aq jan-euq gar nae lar-eu taef mae. Maernmr deuq-or, teumirnae-euq jan-eu jeq heu-aq maqmawr lar nga laer yawduq baw mae de. Iqnan heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu, maernmr cawq deuq live sawq bae hawluf deuq-anr bae heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr aryamq jav-eu nar, heugar deuq-anr bae movie heu, heu leur-anr heu garkawv heu kawv bi haw-ir mawf nya lawr. War Room laer kur-eu garkawv heu kawv bae tafle-awr nae, aqjeq garkawv nga laer nar, miqsawr yozaq-aer khaqdzerzaq khawr nae miqzaq garkawv maqtsaq ler ni, aqyawfnyaf zawqjir-eu lafkhoer garkawv javluf ngae tiqjawr, miqzaq ghaq khawf ni khaqdzerzaq nuima lafkhoer zaqmiq aqbur yawqghaq yawq jawr nga laer aqyawf heulof-aer yasiq nya, yasiq duq mae. Teumirnae aqyawf-euq daefzir tiqjeq noeqtmq jeq maqjav ni pyeuflar-euq aqyawf Kalizaq tiq ghaq pyeuf mae de. Nar aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf tiqjeq noeqtmq jeq maqjav mirnae tiqnan-aq, Sanqpaq Miqyaer aqpiq tiqpiq-anr ghoe-awr nae zaqmiq aqbur heughaq-anr bae bi hawmawr nae sarkir bipyeuf-eu mae. Nar aqyawf maeqnaeq-eu jeq nar, aqpiq heupiq zaqmiq aqbur heughaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq khaqdzerzaq heu bi parlar mawf nar, nawq-euq lafkhoer nawr naeq-aer-euq yawbae bajae-aer zawqjir laer bipyeuf lar, nawq-euq khaqdzerzaq laer muiq-eu khaqdzerzaq, gaqlar paq ghae khaqdzerzaq, ardanq bae ngae yawoer jeq-aer bipyeuf lar mawf-eu nar, nawr janrnya-eu tiqjeq maqjav. Nawr dawq heulof-aer ngaeq-awr garkawv heulof-aer cae cae-aer heulof-aer ja dzaq nar muiqlar-eu tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni-aq, nawr janrnya tiq hmq nar, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr nae nawr guiqlanq shar-awq laer, aqpiq heu piq nae zaqmiq aqbur heughaq-anr bae heulof-aer sarkir pyeuf naeq-eu mae. Aqyawf-euq daefzir aqyawf jir ni maqjan coer ni heulof-aer tiqpov nyiq pov laer aqpiq ghaq nae mawrmawr-aer heulof yagaq ngae, aqyawf daefzir arlawr arlawr-aer Miqyaer naeq-aer-euq guiqlanq shar shar-aer, aqyawf daefzir heulof-aer arlawr arlawr-aer pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqyawf daefzir tiqjeq noeqtmq khar maqza ngae tiqjawr, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-aq, Baoq heu Miqyaer mae, Sanqpaq Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae laer aqyawf jan-eu heu hmq baqdanae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu. Teumirnae aqyawf daefzir arsaq saqler ngae, aqyawf Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar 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 ngae tiqjawr, aqyawf-euq khaqdzerzaq teu zaqmiq aqbur yawqghaq yawq naeq-aer aer-euq cawq ma laer, zawqjir yawshuif tov ma laer-euq dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer khawf dzaq-ir ngae tiqjawr, zaqmiq aqbur aqyawf miqzaq heughaq guiqlanq shar caw mirnae, zaqyo aqli heughaq-anr daefzir-anr bae aqyawf tiqjeq maqjanr nyani heulof-aer pyeuflar, aqyawf jawr-eu maqsar arni heulof-aer lawr, heulof-aer pyeuflar ngae tiqjawr zawqjir irkanr lafkhoer ghoflar-euq nar, aqyawf-euq miqzaq jir ni heulof-aer garkawv siqnya-eu. Aerkhawf ni-aq miqzaq ghaq khaqdzerzaq-anr tiqjeq maqdaeq ni, yawmuiq paq-aer ngaeqcawq naeq ngaeqcawq naeq-aer, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr bae garkawv yamawr ngae ghaq bifnaeq bifnaeq-aer, aerkhawf ni-aq aqyawf khaqdzerzaq maqya siq ni, arnan ba hawr nae yasiq lar khoer-aq, miqzaq ghaq khaqdzerzaq-anr bae nan-anr nae yawqyaf navluf guiqlanq shar caw-eu mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar caw naeq-eu mae. Miqyaer-or, cawba naeqlaf. Miqyaer-or, cawba naeqlaf laer heulof-aer Miqyaer-anr bae tanqshar-eu lafkhoer, aqyawf-euq aqli heughaq-euq zaqmiqzaq maqtsaevler ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Teumirnae-euq jan-eu jeq-euq baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir-anr khawf ni heulof-aer ghaq pyeuf-eu mae de. Teumirnae-euq iqnan nawq-euq zawqjir lor, nawq-euq Kalizaq lor, aqdui-euq daefzir lor, tiqjeq nav ghaq baq ghaq byaev jeq jav, noeq-eu maqdov jeq jav-eu nar, aqduimaf guirdeuv heu-aq nuideuq maqmawr mawrlar-eu garguv navmaqtser-aq maqmawr lar-eu jeq-anr bae, aqduimaf guir yadeuv-a khoer aqsur ghaq la naef-eu saqdaq naeq-aer guirdeuv luf mae. Teumirnae aqduimaf naef saqdaq naeq-aer guirdeuv ngae aqgeu jeq baqda mirnae deuv ghaq nya guiqlanq shardawq baqda mirnae, guiqlanq shardawq khoer-aq aqduimaf jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu baqda mirnae, yawqjeq navluf garkawv-anr aqduimaf ghaqler-eu mae. Teumirnae movie heu hmq bae haw-ir ngae tiqjawr, haw-ir-awr yahaw deuq-anr ghaq pyeuf taef-a laer ngar jir heulof noeqtmq ma, noeqtmq ma de. Aqduimaf-anr jir ni bi haw mawf mir-a. Garkawv heukawv yahaw mawr ngae tiqjawr, daefzir-anr bae ghaq pyeuf-awr Sanqpaq Miqyaer-eu lafkhoer ghaq zalar mae laer heulof-aer jan ma de. Teumirnae jan-eu jeq heu-aq maqaer nya-eu maqmawr lar-eu jeq gar nae aerkhawf ni arpoeq khav-eu, maqmawr lar-eu jeq gar nae baoq khav-eu tiqjeq maqjav-eu-aq, maqmawr lar gar nae jav mae, pyeufler nya mae, bimawr lar nya mae laer jan-eu heu-aq, jan-eu heujeq-anr bae aer-eu mae. Teumirnae jan-eu baqda mirnae, jan-eu khawr nae noeqtmq jeq heu maqbeu gar ni maqcaev dzeur ni, jan-eu khawr nae noeqtmq jeq teu argu bawbaw-aer heulof-aer tiqkawv lof-aer heulof le-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali nuima nyiq jeq aqyawf jeq nar, noeqtmq-eu jeq anr-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aer jeq-aer jan-eu jeq khawr nae noeqtmq jeq nar maqcaev dzeur nya. Heu nyiq jeq luf argu baw-awr nae tiqkawv lof-aer heulof-aer le-eu mae. Aqduimaf tiqjeq mr-awr bawqtov tov-awr arzar shar-awr nae, tiqjeq mr ma laer noeqtmq taq-eu nar, jan-eu jeq jav-eu jeq-aer noeqtmq taq-eu jeq heu-aq pyeufler mae laer aqduimaf heu yabi jav-eu mae. Aqjox-aer paq-aer-eu nga. Maqtae sanqbof deuvma 17 deuvzaq 20-anr, Yeqsur Kali aqjox-aer aer-eu nga laer aer-eu nar, Yeqsur aer-eu, Nawmaf jan-eu ma lor. Nawmaf jan-eu maqlof-eu mirnae mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiqni mr nar, gawqjawq heujawq-anr khoerpaw dzer jiv-ir-awq laer aernaeq ngae, jiv-ir taef-a. Nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqbaw-a laer Yeqsur Kali nae aer-euq dawq heudawq mae. Maqtae sanqbof deuvma 17 deuvzaq 20-anr bae, Yeqsur Kali dawq heudawq heulof-aer ngaeq ghae-eu mae. Teumirnae-euq aqduimaf-euq daefzir-anr guiqlanq shardawq shar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir tiqjeq loq mir-a laer Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, jan-eu jeq khawr nae noeqtmq-eu jeq heu-aq, maqtser pav nya, maqbir pav nya, maqyur ghawq nya. Heu nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer argu baw-awr nae tiqkawv lof-aer yabi jav-eu mae. Aqjeq mirnae, jan-eu jeq khawr nae noeqtmq jeq heu-aq argu baw-awr nae tiqkawv lof-aer lar-eu mae. Maernmr deuq-or, Maqtae sanqbof deuvma 17 deuvzaq 20-anr heugar deuq-anr heulof-aer aer ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir ngaq daefzir-anr par hawkhof lar sher. Aqduimaf yawdaef daef-eu iqnan aer ma. Yawqgar yawq-euq aqyawf gar aqyawf daefjeq daefkawv maqdur ler-eu mirnae, tiqgar nav maeq-eu sheuq-eu shaq, tiqgar nav guirdeuv jav, tiqgar nav ngaeq-eu tmr-eu maqdur ler, daefjeq daefkawv maqdur ler, dzaq-eu dawr maqdur ler, daefjeq daefkawv ghawqmya jeq beugar-eu duidui-eu mae. Aerkhawf ni iqnan nawr pyeufluf-eu garkawv, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu maqcaev dzeur nya jeq ha khavbae garkawv mae. Nawq-euq khavbae nawq-euq garkawv hawr nae nawq-euq ngaq-euq khavbae ngaq-euq garkawv, tiqghaq tirghaq khavbae garkawv teu maqdur ler ya. Khoerlof-aer durni, aqduimaf daefzir par hawkhof lar sher. Aqduimaf ghaq yurgeuf lafkhoer Miqyaer-aq, gaq-eu Miqyaer mae, baoq huiq-eu Miqyaer mae, huiqdui dui-eu Miqyaer mae. Yasiq tsawrganr byan-eu, nuiganr byan-eu, nuima dzaerlov ni taq-awr nae, yawqjeq navluf maqmr maqshar nya tiqjeq maqjav-eu, yawqjeq navluf byan-eu Miqyaer mae laer aqduimaf heulof-aer dawq yagaq-awr, heulof-aer-euq ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq guiqlanq shardawq-anr aqduimaf shar sawrlar sharnoeq khoflar nae hawkhof lar-eu nar, maernmr deuq-or, nawq-euq daefzir haw ngaq daefzir heu, aqdui-euq nuijan heu ghawqpaf-eu arnuiv huiqni anr ma lor. Yeqsur Kali aer-eu, aqdui-euq nuijan heu ghawqpaf-eu arnuiv huiqni taef-aer anr nar, gawqjawq khoer pawpav jiv-ir heu pawpav bi jiv-ir-awq laer haer nya mae jeq. Miqyaer dawq heulof-aer arsaq saqler gar-eu nawmaf maqjanr nya-euq tiqjeq-iq maqbawr-a laer Yeqsur Kali aer mae. Maernmr deuq-or, iqnan jan-euq baoq heu arnavni arpoeq khav-awr arnavni aryaer huiq nga. Yeqsur Kali aqdui-anr bae jan-euq nar, Yeqsur Kali aqduimaf jan-eu nuima heusiq piluf nar, gawqjawq jir bi jiv-ir nya-eu tiv-anr bae, aer heulof-aer aqdui-anr bae baoq bifnaeq nmr mae. Heugar deuq-anr bae morvir tiq leur-anr, nyiq kawv aqyawf kawv nga lawr, garkawv durler durler ni morvir heu nyiq kawv-anr bae bi dzawgeuf mawf nya. Morvir nyiq kawv aqyawf kawv nar Little Boy laer kur-eu garkawv heu heukawv mae. Zaqzaq tiq ghaq aqyawf nae-euq Miqyaer-anr jan-euq garkawv mr tafler-awr nae, aqduimaf aryamq jav nar heu yawteq aer ma. Heu nyiq kawv haw-ir-awr nae ghaq bi yurgeuf mawf mir-a. Aqyawfmaf aqjox-aer jan-eu khoer aqjox-aer ghae-eu nga laer aqduimaf-euq daefzir-anr bae bi dzawgeuf mawf mir-a de. Heu nar-euq garkawv heukawv geuf ngae pyeuflar-euq nga laer aer nar, Little Boy laer kur-eu naq-anr heu leur-anr morvir heu hmq nar, marmar ni-euq mirkhanq-eu guir nyiq pov aqyawf pov guirdeuv deuv ngae pyeuflar-euq garkawv nga. Aqyawf Little Boy ngae aqli lizaq heughaq aqyawf aqda naeq-aer-euq ghawqnavni ghoer-eu nga lawr. Aqyawf pyaq-eu zawqjir nar aqda aqma hawr nae zaq nyiq ghaq laer jawr nga. Aqli lizaq heughaq nar nyiq saq nga. Aqyawf ardov tiq ghaq laer jawr-eu mirkhanq-eu guirdeuv ngae, guirdeuv laer ngae tiqjawr paqlav-euq mirkhanq-anr America bae jawr-eu zawqjir-eu garkawv tiqkawv nga. Mirkhanq-eu guirdeuv ngae tiqjawr yaer deuq kur uiq kur uiq-aer lav uiq lav uiq-aer guir yabi deuv mae. Jirpuq-eu tsawrhaq naeq lawr. Nar teumirnae paqlav teugar teujir ni aqyawfmaf jir guir yadeuv lar-eu mae. Heulof-aer durni marmar nar ardov aqyawf-euq zaq lawr. Ardov ghaq, zaq-anr nae ardov ghaq guir yadeuv-ir paq-aer ghae-eu aerkhawf ni aqyawf aqkuir yawbyaq mirnae, can maqyaef luv lav maqyaef mir-aer guir maqya deuv-ir mir-aer aqli ghaq-eu danzar aqda ghaq yabi deuv-ir nga. Khoermirnae-euq aqli lizaq heughaq aqyawf aqda guir deuv-ir-euq gar, aqyawf aqda nae ardzaeq-aer ghoe-awr ardzaeq-aer gaq-eu mirnae, aqyawf aqda bi of larni gharduq, aqyawf ghaq jan-eu jeq khoer baqda mirnae, aer-euq aqyawf nae-euq aqlaf cawqja-awr nae gawqjawq baw ciqpyawr nae-euq, aqlaf cawqja-awr nae-euq gawqjawq khoer zif bi jiv-ir-eu laer gawqjawq-anr hawtsov-awr nae, aer-euq aqbar heubar heulof-aer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni-aq, garkawv heugar morvir heu hmq bae haw-ir ngae tiqjawr myavnuiv nuiv taeq-awr nae guiqlanq shar-eu aqbar heulof maqdov lar nga laer-aq, aqjeq-eu aqbar dovlar nga. Guiqlanq shar-eu ghaq myavnuiv nuiv taeq nae taef-aer sharnya-eu maqngeur nga laer aqbar heulof mawrlar nga lawr. Miqyaer lafkhoer jan-eu jeq ghaqkhav-eu, Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu ghaq myavnuiv maqnuiv taeq ni myavnuiv byae-awr nae khawf nae guiqlanq sharnya tiv-anr heujav nga. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq nar, guiqlanq shar ngae tiqjawr myavnuiv yanuiv taeq mae laer, maqnuiv taeq nar guiqlanq shar-eu laer maqpyeuf gha laer heulof maqaer nya lawr. Morvir heu hmq bae hawler ngae tiqjawr, zaq heughaq aqyawf aqlaf cawqja-anr gawqjawq jav-eu paw, gawqjawq-anr bae aqlaf cawqja-awr nae gawqjawq heu gheuluv lof-aer dur mae lawr. Khoer-aq jirpuq meuq pae, jirpuq meuq paw aqlaf cawqja-awr nae guirdeuv paw lawr. Guirdeuv bi naqler-eu lor. Haeq heulof ghae aqyawf da-anr noeqgaq-eu mirnae aqyawf da yawkawr kawr bi ghoflar mawf-eu mirnae. Teumirnae-euq heugar deuq-anr bae guirdeuv mirkhanq-eu guirdeuv nyiq pov aqyawf pov dov ngae jirpuq maqngeur nar Japan meuq-eu bae maqpur miqsiq paqlav nae bi ga ir-euq heu nar Little Boy laer zaq heughaq-eu tsawrmyanr anr naeq-eu ciqhuiq-eu taqhuiq-eu gharduq maqpur miqsiq heugar deuq-anr bae tsawrmyanr heu myanrnaeq-euq mae. Maqpur miqsiq-anr aqmyanluf myanr-euq lawr, little boy laer heulof myanrnaeq-eu. Aqjeq mirnae zaq heughaq-anr ciqpoeq gharduq, aqjeq mirnae zaq heughaq-anr aqjox ciqpoeq-eu nga laer nar, aqyawf jan-euq baqda mirnae aer nga laer tiqghaq nav tiqpav nav daq heulof-aer noeq nga. Zaq heughaq-euq nuijan-eu baqda mirnae, jeqpav meuq-eu bae guirdeuv teu bi naqler-eu dawqtawvluf luivlar-aq laer heulof-aer jan-eu tsawrhaq jir jawr-eu nga. Maqngeur nar tiqpav nav deuq-aq maqngeur-a laer heulof ghae-aq, tiqjeq maqngeur gar aer nga laer heulof heu paw dzerdzar noeq jir jawr-eu mae. Aer-euq khawf ni-aq garkawv heugar deuq hawler ngae, ngeur-eu maqngeur-eu ngeur lawnmr-aq aqduimaf-anr bi haw-ir mawf mya. Haw-ir ngae tiqjawr, zaq tiqghaq yawf aqyawf nae za mawf-eu geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-anr heugar deuq hawkhof lar ngae tiqjawr, arnavni jan-awr nae, arnavni aqyawf daefzir-anr noeqtmq jeq jav nga laer aqba heuba mawf la. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu Miqyaer-euq lafkhoer heulof-aer jan ma lor. Zaqmiq aqbur heugar deuq-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-awr, aqyawf haqdzerzaq bi ghoflar nyani, Miqyaer janrnya mae laer nawr ngar heulof jan ma laq? Aqdui-euq daefzir tiqjeq za ma laer noeqtsov taq-euq khoer, heunavni aqlizaq heughaq jeq-aer noeqtmq jeq jav ma lor. Aqyawf nae heulof-aer jan-awr Miqyaer lafkhoer heunavni jan-euq baqda mirnae, aqyawf aqlaf cawqja ngae tiqjawr gawqjawq luvluv-aer lar-euq mae. Tiqdeuq-aq nav tiqpav nav deuq aer-eu gawqjawq khoer siqluv lar ngae zaq heughaq jan-eu mirnae gawqjawq heu bi luvlar-aq laer aer-eu tsawrhaq jawr la. Aerkhawf nae tiqpav nav deuq-aq, zaq heughaq aqlaf cawqja nae gawqjawq khoer siq bi luvlar nyani jan-eu, heulof-aer jan-eu mirnae gawqjawq luvlar-euq khoer, khoerkanq bae maqpur miqsiq iq gaqlaq nae maqngeur nar, America nae-euq jeqpaq meuq-eu bae maqpur miqsiq bi ga ir-euq aqyawf-euq aryamq tav laer tsaqlar-euq mirnae gawqjawq heulof-aer mirkhanq heulof luvlar-aq laer heulof-aer deuq-awq jawr mae. Aqjox par ghae ngeur lawnmr khawf ni-a ngir. Aerkhawf ni-aq garkawv heugar ya hawmawr lar ngae tiqjawr, aqlizaq heughaq daefzir aqyawf Miqyaer lafkhoer jan-eu khoer-aq, jan duq-awr nae aqyawf daefzir noeqtmq jeq nar-aq jav ganq nga laer heulof mawflar laf. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae heu aer ma. Nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr mawrduq-awr siqduq can nar, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-awr kakhof ghaq mae laer aqdui heulof jan-eu mirnae, nawq-euq daefzir heumir khoertav taef maqngeur. Aqkar karzir aqduimaf shir-euq nar, aqdui noeqtmq taq jeq aqgeu deuq-anr jawrle, aqjox-aer yajawrle, Miqyaer nae aqjox dzoeqdzaq yamr ler le, Miqyaer nae aqgeu tiv-anr yajawrle, nawr hawr ngar noeqtmq jeq jav-eu ma lor. Heulof-aer jav ngeur law nar, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq Jarlif-anr bae aer-eu lof-aer-euq aqduimaf dzawgeuf ngae tiqjawr, panmaeq-eu sanqbof-anr hawler ngae, aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu deuq-aq noeqtmq nya-eu arbar mae de. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqduimaf jan-awr nae shiqshaq jir paw taef-aer noeqtmq maqngeur ni, saflar paw jir ni aqduimaf noeqtmq-eu mirnae yawduq baw mae laer heulof-aer-euq ghaq bifnaeq mawf mya. Teumirnae-euq Yeqsur Kali-euq nuima heu aqduimaf heulof dzawgeuf ngae jan-eu jeq hawr noeqtmq jeq heulof-aer ghaq yurgeuf ngae tiqjawr, movie nyiq heu nyiq kawv-anr bae, War Room hawr nae Little Boy heu nyiq kawv-anr bae aqduimaf aryamq bi yurdov-awr nae, heulof-aer bi haw mawf mya. Aqjeq mirnae heu nyiq kawv haw ngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer lafkhoer jan-eu jeq ghaq khavlar mae laer ngar heulof jan le. Maqsiq, aqduimaf garkawv heulof-aer haw-eu baqda mirnae Miqyaer-euq lafkhoer yawdov dov laer-euq tiqjeq aqnav guiqlanq shar-eu paw ghaq, ghaqpyawq yawshuif shuif laer zalar-awr Sanqpaq Miqyaer nae cawqcawq paw ghaq khavlar dzaeq-eu khawf ni-aq maqaer nya-eu mirnae lawr. Teumirnae aqduimaf gar hawluf deuq-anr kurcawq ma, ghaq bifnaeq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar-eu heu-aq Miqyaer nuikhanr shir mae de. Teumirnae aqduimaf jir ni jan-eu jeq ghaq bizif ghaq bi khavlar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer noeqtmq jeq aqmyanluf bijav kar-eu. Smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 13 paq-aer-eu smr jeq aqyawf jeq-anr bae aqjox-aer nga laer nar, gaq-eu jeq anr-eu mae laer heulof-aer ghaqkhaer Pawrluv par aer-eu mae. Gaq-eu jeq ya anr-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae-euq heu smr jeq aqyawf jeq-anr heugar deuq-anr par hawlar ngae tiqjawr, aqsurghaq-euq garkawv mawrlar nga laer nar, Laqzaqlu hawr nae-euq smrmuiq smrbaw, Lurkaf sanqbof deuvma 16, 19-anr nae 31-anr heugar deuq hawlar ngae, Laqzaqlu-euq garkawv hawr nae smrmuiq smrbaw garkawv mawrlar mae. Maernmr deuq-or, heugar deuq-anr dzawgeuf par ghae ghawqmya kawv jav. Laqzaqlu hawr nae-euq smrmuiq smrbaw garkawv heu yawnymr nymr laer heulof-aer garkawv Jarlif ardeuv nmr-aq, Yurdav taq-euq gar nae aerkhawf Jarlif-aq maqyurdav lawr. Aerkhawf nae aqduimaf aryamq bi-awr nae, Jarlif gui-awr nae bi haw khof-ir bi dzaw khof-ir mawf mya. Laqzaqlu hawr nae-euq smrmuiq smrbaw aqyawf-euq daefzir aqjox daef nga nar, mirtsaq heu mir khoertav daef ngae, Laqzaqlu-eu nar shaqshaq zanqzanq-aer dzaq-eu dawr-eu maqjav, dmq ghaq dmq lmr maqkuv ni, aernar maqnar, nargawr taef-aer pi-awr nae, aqyawf-euq cawq jawr-aq aqkuiq heumawr taef nga. Aerkhawf nae smrmuiq smrbaw-aq, irkanr khawf nae ghawqloeni ni jav, dzaq-eu dawr khawf maqaer jircoer, dm ghaq dm lur khawf maqgeu jircoer, aqgeu dm mawf nar khawf dm jav, aqjox-aer daef mawf nar khawf nae daef nya. Aerkhawf ni-aq, Jarlif lafkhoer heugar deuq paraer taq, tiq yamq tsaqlar ngae Laqzaqlur ghawqshir, smrmuiq smrbaw khawf ni aqyawf-aer zaq jir-awr nae shir mae. Laqzaqlur aqgeu deuq yajawr ler-euq nga. Aqbyaqhaq-euq bawkhanr nar smrmuiq smrbaw lawr, shiqbuir lanma miqdzaq puivpuiv jav gar. Teumirnae aqbar heugar deuq yahawq mawrlar ngae tiqjawr, aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer aernar, tiqpaw dzerdzaq-anr nae aer-eu nar, jan-eu Miqyaer-anr jan paw khawf nae ghaq pyawq yur nya. Jan-eu khawf nae maqjan-eu mirnae khawf nae ghaq pyawq yur nya. Aerkhawf nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Laqzaqlur heughaq hawr nae smrmuiq smrbaw daefzir-anr ngar ghaq pyawq yur mawf-eu nar, gaq-eu jeq smrmuiq smrbaw heughaq tiqpawf-aer maqanr nga laer heulof mawrlar nga. Aqjeq mirnae, deuvzaq 19-anr nae gui ngae tiqjawr, Laqzaqlur heughaq smrmuiq smrbaw khawqjeq-anr bae, dzaqdzae dawrdzae deuq shardzaq-eu khawf ni-aq maqbi dzaq ni, Laqzaqlur-anr bae aqjox daeq-eu nga. Aqkuiq tiq mawr jir maqtawq ni, aqkuiq-eu aqyawf-euq smrmuiq smrbaw-euq aqyawf-euq aqkuiq khawf ni-aq maqtawq nga laer Laqzaqlur-anr bae heunavni hawteq-euq mae. Teumirnae-euq tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae arpoeq maqtaq ni, heunav marnar hawteq-euq arpoeq maqsawr ni, heunavni haw-eu nar, arnavni-euq doe-eu tsawrhaq nya, arnavni arpoeq maqbaw-eu smrmuiq smrbaw nya. Teumirnae Irsaqleqlav Yurdav-euq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer nar, aqyawfmaf-euq lafkhoer nar, aqkuiq ghaq awv dzaeqdzaeq-eu teq duidui-eu mae. Arnavni-euq teq nga laer aer-eu nar, aqyawfmaf nar Miqyaer-euq tsawrjeuq le laer nuima huiq-eu. Aerkhawf ni-aq, Yurdav-euq tsawrhaq teu, Saqmaqliv-euq tsawrhaq deuq khawf ni-aq, aqkuiq tiq mawr lof-aer maqngeur nar maqtawq nga laer heunavni hawteq-eu nar, Laqzaqlur heughaq, heugar deuq-anr bae aqyawf shir nae Aqbyaqhaq-euq bawkhanr jawrler-euq laer garkawv heulof-aer yahaw mawr ngae tiqjawr, aqyawf khawf ni-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae-euq yawqha-euq tsawrhaq maqpae marpae-aer ghae-eu, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha nae gaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf deuq aqkuiq tiq mawr jir maqtawq ni, heunav marnar-aer sawr naeq sawr tiq naeq-eu mirnae, aqyawf daefzir-aq tiqpawf-aer aqcawq-eu gharduq maqnoeq keuv, gaq-eu jeq tiqpawf maqpi nga laer mawrlar. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq-anr yawmuiq par hawkhof-aer nar, aqyawf aqsurghaq-anr siqnya, Morseq-euq zanrtaq khoftaq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq siqnya jir-eu. Aerkhawf ni-aq, ghoer-eu gaq jeq maqbyan. Teumirnae Jarlif lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf zir jir ler-eu laer ghae ngae, dawqma sarjax teumyavni jav gar nae, aqyawf nae-euq zanrtaq khoftaq tiqdeuv yawawq laer aer-eu nar, ngar nawmaf gaq-eu laer nawmaf jir ni aqcawq-anr gaq-awq laer Yeqsur Kali yawawq laer heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae-euq ghaqkhaer Pawrluv jir ni tiqpov yawluiv luiv laer aerlar-euq mae. Smr jeq jav-eu taef mae. Jav-eu jeq-aq jan-eu jeq noeqtmq jeq aerkhawf ni-aq gaq-eu jeq yawqjeq yawqnan maqtser huiq jeq. Maernmr deuq-or, smrmuiq smrbaw heughaq yawqjeq navluf jav jir nga. Dzaq-eu dawr-eu tiqjawr-aer maqtsaev ler, dm ghaq dm lur-eu tiqjawr-aer maeqtsoeq yawpyaeq yawpyaq yawshar ghae maqya dm, yawmuiq yawshuif yawqjawr navluf geuf-eu dm-eu jav-eu. Aerkhawf ni-aq, Laqzaqlur heughaq dzaq-eu dawr-eu jir maqkuv, maeqtsoeq dm ghaq dm lur jir maqjav, cawq jir maqbawr, maqbaw ni yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw ni heulof-aer daef-awr daef jir-eu mae. Aerkhawf ni-aq, zir jir ngae tiqnan Miqyaer-euq maeqshi heulof-aer, aqbar yamawr Aqbyaqhaq-euq bawkhanr yajawr-eu, khoer-aq sarlaev ni ghae sarsuq ni ghae mirkhanq yajawr-eu aqbar mae de. Kalizaq deuq-or, iqnan nawmaf-aer ngar maqkaq, aqdui yawdaef daef-eu heu Yeqsur Kali-anr mawrduq-awr nae, Yeqsur Kali-anr baeqnan cantae-eu nar, aqduimaf Yeqsur Kali-euq aqghae arnaq heu mawrlar par ghae. Teumirnae ardanq bae ngae nae par ghof-ir-eu nar, Miqyaer aqdui-anr navni gaq-eu nga, Yeqsur Kali aqdui-anr navni gaq-eu nga. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Miqyaer Jarlif-anr hawkhof-ir nar, aqdui-anr aqbar heulof mawrlar mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu heu-aq, iqnan aryamq lafkhoer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu taef maqnga. Aerkhawf nae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu heu-aq, mqmir seule-euq nar, mqmir gale-euq nar, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu garkawv khoer mawrlar. Teumirnae Yeqsur Kali-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali-aq gaq-eu jeq byanlar durni, aqdui-euq daefzir jir ni-euq gaq-eu jeq heu maqbi tsaevler ni, aqmyanluf gaq-eu jeq nuima lafkhoer pafcuf taq-awr nae, nuima lafkhoer bi anr paq-aer ghae nga. Teumirnae-euq iqnan nawq-eu gaq-eu jeq, ngaq-euq gaq-eu jeq heu arnavni byanle. Iqnan nawq-euq baedzer jawrcawq-anr, nawq-euq gardzer jawr-eu deuq-anr nawr maqgaq nya nar, aqcawq-anr maqgaq nya. Smrmuiq smrbaw heughaq aqyawf-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq-anr Laqzaqlur lof-aer gar maqgaq nya. Teumirnae aqcawq-anr gaqnya-eu maqnoeq-eu ghaq. Nawr nawq-euq baedzer jawr-eu, nawq-euq zawqjir jawr-eu, nawq-euq dawqpae jawr deuq-anr nawr maqgaq nya nar, garmanr jawr deuq-anr aqsurghaq-anr gaqnya nmr. Iqnan ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq dawq heudawq aer ma. gaq-eu jeq maqanr-euq nar, pyurshuir myawqganq-anr myavni jav khawf nae gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu jeq maqanr-euq nar, yasiq tsawrganr arnavni byan, sanqbof arnavni dzawgor taq, pyurshuir myawqganq ghawq navni jav, mrdzaq khawf dawr tiqbyan tiqlof jav, aqjeq dzaq-eu jav, aqjeq dmlmr dm ghaq-eu jav-eu khawf nae-aq, nawr gaq-eu jeq maqmr, maqanr-euq nar, ghawqshaq gaq-eu jeq nuima heusiq maqpi luf nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu jeq maqanr-euq nar, boeloe caer laer civ-awr nae bimanr gar dur taef-a. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Laqzaqlur-euq garkawv dzawgeuf kar-eu, smrmuiq smrbaw heughaq lof taq pyeuf. Smrmuiq smrbaw-aq zanr taq khof taq siqnya, zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr, yawqjeq navluf jav-eu aerkhawf nae tsawrhaqzaq-anr gaq-eu maqsiq nya. Iqnan nawr hawr ngar heulof ghae-eu tiq ghaq pyeuf nga lawr nar, nuima noeqpov noeqpar-awr, nawq-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq-anr nawr gaq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq mawr gar nawr cawba. Yeqsur Kali nae nawq-anr khawr nae ngaq-anr gaq-eu jeq-aer, aqdui-euq baedzer jawr cawq-anr aqdui jir ni heulof-aer gaqnaeq kar-eu, heulof-aer ghae-euq ngeur lawr nar, Sanqpaq Miqyaer-euq nuima nawr hawr ngar piluf mae de. Miqyaer-euq nuima nawr hawr ngar pi-awr nae Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dov-awr ni nawr ngar mrluf-eu tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae-euq Yeqsur Kali-euq nuima aqjox-aer yaghae-eu la? Tif, jan-eu jeq nawq-euq ngaq-eu daefzir-anr ya'anr mae. Nyiq jeq tiqjeq, noeqtmq-eu jeq jir ni maqtsaevler ni aqdui-euq daefzir-anr ya'anr mae. Heulof-aer durni gaq-eu jeq heu-aq, yawqjeq navluf navmaqtser huiqdzaeq dzae-awr arpoeq khavdzaeq-eu jeq mirnae, gaq-eu jeq heu-aq maqbyaer dzae nya. Aqdui daefzir-anr gaq-eu jeq yabyan-awr, Yeqsur Kali-euq nuima yawqjawr navluf aqdui heulof-aer pi-awr nae, Miqyaer-euq maeqnan heulof-aer cantae mae. Teumirnae-euq Yeqsur Kali aer-eu, Miqyaer-anr bae nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf gaq, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf gaq, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq. Heulof-aer durni aqcawq yawqha-anr gaq jeq-aer aqcawq-anr jir ni gaq-awq laer heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae-euq Yeqsur Kali-euq nuima heu-aq gaq-eu jeq arpoeq ghawqnavni khav-awr nae, nuima-euq arpoeq khav heu-aq, khavdzaeq dzae-eu jeq heu-aq gaq-eu jeq nga laer heulof-aer mawrlar mae de. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer, ngaq daefzir lafkhoer hawkhof lavkar-eu jan-eu jeq tiqbyan ni anr ma lor. Noeqtmq-eu jeq tiqbyan ni tsuvtaeq taq-awr nae aqdui yawdaef daefluf ma laq? Hawr-eu gaq-eu jeq heu maqtsaevler ni, aqmyanluf aqdui-euq daefzir nae gaq-eu jeq heu bimawr lar bimawr lar heulof-aer jawr ma lor. Nawr hawr ngar gaq-eu jeq maqza haw-eu nar, nuideuq-anr bae gaq-eu jeq nawr hawr nae ngar tiq ghaq-iq maqbif naeq nya. Teumirnae Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq aqdui za-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq nuigaq-euq baqda mirnae aqdui jir ni aqcawq-anr bae gaqnya-eu ma laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir heu-anr bae, heu smr jeq aqduimaf daefzir-anr bae bi anr kar-eu aqjeq mirnae heu-aq, Yeqsur Kali-euq nuigaq mae laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a de. Hawr-eu ghaq heulof bifnaeq ma. Iqnan heu gardeuv-anr bae Yeqsur Kali-euq nuima laer heulof-aer tafler-awr nae aqdui-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav lawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae aqsaq saq-ir kar-eu. Daefluf-eu Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngamaf-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali Zaqmar ngamaf gharduq heumir khoertav daefle-awr ngamaf gharduq kamq shir naeq le-eu mae. Iqnan nawr ngamaf-anr gaq naeqlaf-eu mirnae, ngamaf nawq-anr gaq mir-a. Iqnan nawr ngamaf-anr gaq-eu mirnae, ngamaf gaq-eu jeq anrlar-eu ma. Nawr ngamaf-euq lafkhoer jeqhuq jan-awr, ngamaf lafkhoer noeqtmq jeq anr-eu mirnae, ngamaf jir ni jan-eu jeq Yeqsur Kali nawq-anr jan-awr, Miqyaer nawq lafkhoer noeqtmq jeq jav-eu ma. Khoerlof durni nawq-euq gaq-eu jeq ngamaf lafkhoer byan-eu mirnae, ngamaf yawqnan navluf yawqyamq navluf, Aqda Miqyaer-or, har ghaenya gar nae laejae laejae-aer, nawq-euq nuima heusiq pi-awr yawdaef daef-eu cantae gar nawr ngar-anr ma-anr ghaq bifnaeq laf. Daef ngae tiqjawr, aqcawq naeq-aer cawq ya cawq ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq-euq shaevdzeuf ngamaf-euq daefzir-anr bimawr lar naeqlaf. Ngeur dzaeq-aer nawq-euq zaq pyeuf, ngeur dzaeq nawq-euq dawqpae taeq nar, nawq-euq aqghaer arnaq, nawq-euq aqghaer shaevdzeuf ngamaf-euq daefzir-anr bimawr lar naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf yagaq-awr nawq-euq dawq ya narhaq-eu khoertav nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuv-ir lawq. Nawq-euq nuima pi-awr yawdaef daef gar ghaqdoer doer-eu lafkhoer nawr ghaq yawshuif bifnaeq, ghaq byaev ghaq baq baq lafkhoer noeqtmq jeq nawr bifnaeq. Hawr-eu nawq-eu gaq-eu jeq aqmyanluf byan-awr nae, Yeqsur Kali nawq-eu nuigaq heu nuima heusiq pi-awr, yawqnan navluf yawqyamq navluf yawdaef daef gar nawr ghaq bifnaeq lawq siq laer nawq-anr guiqlanq shar ma de. Teumirnae guiqlanq huiqma dawqtawvluf Yeqsur-eu tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Hawr-eu yawqpov yawq laer heulof-aer mawrdzeur lar-awr, Miqyaer dawq-anr ghoe-awr aqduimaf heulof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Miqcar-eu khoertav bi oe, tsawrhaq yadeuq gharduq, iqbax lafkhoer buni, lafyaq khoertav kamq shir-awr, tsiqshawr nae lavmae, kakhof nae lavmae, aqdui khoertav bi oe. Tsawrhaqzaq deuq gharduq, iqbax lafkhoer bur